Oh,
What
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Kore whamormore pe tāri. Au kore atu e te ki e tūnga mātua nei kore ki no fōi ai kawa o e ao. Ki mukataki mua o mea mai ki loto. E ka mata whanau nofo e kawa. Ka ki mua ai o ku iai ai Whimau me he whareni ke tau iloi ai ngahi kukunga ku hoko mai hangai whatamaki ki e lolotonga e whai e tau katoa ngā. Ko e emergency ai whareni o ku whimau ki mo mea i hoi ki mo kai. Kia o kui e rea whakapapārangi. Whai atu pēha ki wawaku pēai ki motolu wana ku tokoni atu i ho mo mātua ke whakahokoanga. The fire evacuation of this building, on hearing the fire alarm, please come, exit through one of the designated emergency exits located in each corner of the building. There's one over there, even at the back over here, there's another two exits at the back for any emergency. The exits for health and safety, please remain in the reception. And no one is allowed to exit on upstairs or behind the stage unless working and children are not allowed at the back behind me where this black curtain in the back. Smoking is not allowed in the venue. It's definitely no. Bathrooms, ladies and gents, at the back door over there, turn right and on your left. Accidents in the stadium. For any first aid and requirement of first aid kits, please see the event staff of the building. Those event staff, they're wearing a black shirt and long pants, and they're more like that door over there. There's the nearest accident and emergency over here. You have to, it's the White Cross down the road, 110 London Avenue, Mount Wellington, and Escort Hospital, and number 90 Green Lane,
East. Or the last one, you can dial 111 for emergency services. Thank you very much. I think I covered the main requirements of the building to announce you first. Ko kore atu hene ke mātua koe nai o si kore atu te kōtolu ke mō mai o na fōhi a e tau ka wā ke mō mea mai mua ki loto, ka tau ka mata e ki mā uoloa e tau tāri. Māro kore atu ti chei tātā mai pia whaska rem ke mā ue.
Whai ngā maari ho te unga whakatonga, ko mole mole, whakakatoanga, toi pete ko tā, mālo. Kore ka State League mea ke ki mui i tau a. Maari, ai maha fwoi pati. Mālo, o mure atu kai kamata ai katoanga o i whiwhini. Pia koroto e o whamiri ki whakailongai, mahui ngā katoanga ai ahon ke ai ha kawa o i tahi de mari o aho o ia ai eiki. Pia ko teu ki ai mātua whamiri o mutua mari ki teu e on koe ko korea mawinga ke morumaru ai o wau koe kawara. Koe ia te tau kamata reo. Kubi mai hakawa. Ta foki mai. Tau he kawa ke tau au toki. Whai ake whanongi au e hana.
Tō e ngā kawa tau hi mai ki moana. Wo toke, tuku atu, tuku maari pe ka palo. Ka whauki ki maua. Ia ui hāma wai. Vai! Vai taha. Tauwhi vai. Palu. Me whakatatau. Palu ki lalo. He aia me ai whau. Ko e whau e ko puronga. Pakatapu ki he tua mas. Katapu ki he tahi meo e aho. Pakatapu atu masila. Katapu atu ki he alofina. Pe ki he alofina. Katapu atu ki he toa. Kai ata ke mawai haku whainga maari e. Ke tawanoa behe e ku fia. Bikirik. Whakawhetai la hiki he. Ei. Whaiangi ai whanonga. Lere mai kai mei mot. Whakautua pe. He hala pōpua. He sapu o tau wha. Whaiai ai whakaamo. Whaiai moi whakakau. Ki ha kāpan. Ki he whanonga. E whakamore atu. Nā kua uhararo toa piatu. I o ngau e kakawa. Ka wanga o whakalaha. Ai whurose, ai tū matawhare.
ke whai te unga aki. A hoku loto whare masiwa. Wa vei pe. O kua whala he. Pau whala i he. Ka koe ofa kua ke whai. Pea mawai hoku hoa whakafofa koe. Pe whine whakafofa. Pea urokanga. He ko hoku kāpana. He whanonga o tai. Whakawhetai e roto. Whakawhetai e tau whanau. Whakafofa pau. Oi kai malaga. Ke puke e ku whia i he aho. Malo mua e o wha. Ta malo e loto. Kau tāno ai te ai. Whia ka koha whia. Hoa koroang. Te tau. Ke ngata anga o e moui. Hoko lahe a honi. Hoko whakatondon. Hoko teu. Ki he whanonga o ku whai. O whātu ki he whāmiri. He nā ngāro. Ai tauranga whāua. O whātu ki ai. Malo o whā. O wau. Lau he lau. Kau he lau. Koe o wha mea ai o tua. O wha lai ati ka te koe. Lewa maa ka taua. Whau e ko whungaunu. Ka puatu. Ke mua waka o kātoa ngā ea hoi. Wika toaria. Taputea. Whinau. Tongotea. Ka puatu masila. Tapuatu, ki alofina, ka moe alofina. Masila, whakamoromore. Ka uhu whangatu pē. Te tala whakatapu. Whakatapu ka kato e whanua. Ka ata ke wholatu o kupāenga. Iho pangai. Whakaifo. Ai whia. I a koen. Whakawetai ki au tua maf. E taula maha o me whakahoko le rei. Ai taua manaki ki a honi. Na e tala mei mua. Pea tautau wae tuua. E maa ki whakamamani la. Ka koe hoko e a honi. O te kau e whia, kau e mawawā. Koe ki whine mo tua pē ni mo tua whāra. Ka ko te kau e lau. O ke whai o whakalākira ni e a honi. Ai potu nei kai ke totonu māku. Ke hiki ai au ki o ruru. Ko whakamāloa. Riki. Whakahiki ki tamu. Whakamore e kai te whakasisi e whia. E koe aru e aho e kai tō whuki mai. Ka tuku ke urea pe mua. I he ku whia pe mo e kua wha. E koe tamaho ku manawa. Nā ku repo spē. Mo whakarekesi. Pea whakaorunga. He kari loa, pea mo e kari whawhaka. Whana. O whaia e a naua. E ai aho peheni. O ka toka ki ai hoi fua. O i ka mai o luna.
whai. No. Ko tau eke. Pe mōni ko a ae ko whape i kai. Ko ia honu. Ko tari atu. No. Ko la pai lao. Mo i pureanga. Ko tau riu mei saione. Mo i whakamau ai mafua ka wā. Ke whakamoni e te koe ae ko wha. Te utau i e ku kominani te. E ko mea ia na whanawhana atu e o tau i whakalau maari e. Pea mohono hoa. Te hoku mei ki tana e ki ia. Na whanawhana mea. I hoku teri ngā. Ke umou i a pasia mo mana mahe ke si hopa. Au tangi ki ai. Haho peheni. E toka i au e a tā ke awhi mai. Hiki au e a hui. Pea koe a honu. O au fia fia. Ta tau koe ai fia fia. He ko kau e lau. I e whakaiki ko ke whai. Ni kai te tāua mo ia. Ni ki whina mo tua tua e ni e mo tai loa. Ka koe ofa. Pa mo tokai o ke whai. Ko whamaloa. Pea me koe lame nā ke whai. Isa e kai ngalo. A e whae he ko tamaho na manama. Whakamaro atu. Pe mei hei, taulanga whaua, moe hala tukutonga. O whai mei ai e whalau, whakataa pe moe pai utua. Alo alo ko pao, o hifo, he whangai e si, o whau atu. I whangatonga. I api. O matuku ai tau. Ka oa ke ua, o tuho kuoko ka, e vaiko. Lupe sia, o whaia e tau i tama. E tokoni ai a kia te au. A he kuango, tau i whakalau maari e. Kono whawhanga au, i e ahoi. Whakamaro lai atu. He ofa, pe mo toka i kuoke whai. O fia hei ahoni, taha pe mea ka kore ki ai. Ka pauku kei whai ho whakasio sio. Pea tuku pe mua. E ku tama mo hoku foha. Ke mawhoki pe ki o ku tau i whakalau maari e. Ke whai ano nuru ki maua. Ke mai no e hala ki i tāni ki. Ko whai tu ia whai ke e tau i lei la. Ko whakasio sio ki e wholofola ai o tua. Ai, rangatonu. Ai, whare, o mawhai o no langa. Whamalo atu e tokai. Whamalo atu e o whala. O kui kai mou are ai a. E whai atu ake e whamalo atu ani. Lewa malanga. Kau taua. Whakawetai, lawa ua pilaka ngā. Tau lakat, lakanga hono ua. Koe taimi ni o e whono. Koe taha ni ai kātoanga ki a te koe pia moau. Ko whakari ari ai he lotu whare o e whamiri a hotau tūnga. Me te ke hoko atu ai whatongi ako kore whakamune more atu. Ki he arofina, moe arofini. Ko uhi buongo o ngā ai a ho. Petelia, ai whare whaka ofo whani. Nā ta vai ai whono, ka iai hono mele e ta kātoanga. Ko inga kou whakamune more atu, tau whono hiki pe he a hono. Kai hoko atu ai whatongia. Koia, ko koe kua au ai te tonu ki he whono. Kai alo waha. Ke mea mai o tāi o whono.
whono. Whakamole takatu mai. Tau he toa pia tau te malu. Me whai te wapita. Ia mātu a ngāwe me muina, me more. Mai te ke kakata ngāwe. Tuma to tae no kei toi ngāwe. Kuma, waki o whakatau. Kai mua. Au ngau e masiki hoko mai te au. Kawa kuo heka. O mia ki heri mā mia tōlea, tapu i tea, whinau, tongo tea. Ele koe ko lava o tā loto. Tulou. Tulou. Kai whakamunu e aho. Tahine, Vikatoria, Tapitea. Koe aho ni koe aho tupua. Koe aho, raukau ai ai tamai inga moe whae. Koe a honi u tau heri e uhinga e ua. Uruaki. Ko hoko whakawa mana pā, he no te whare o e whamili. Ka ke huat o kumi hao whanala anga. Ua, ko ke fūho ka wahe a honi. Ko e aho o e whetong noa. Ko ia he kai toi loa koe. Ko Vikatoria, Tapitea, Whinau. Ka i loa koe hea honi o tai ngaita. Ko Vikatoria, Tapitea, Tongotea. I roina. E ona ngaro e honi. Kawa kuo heka. Ka veia mā lere noa.
Kawako heka. Ka vei mauhi. Kawako heka. Ka vei ma Stanley Fotowola Togodea. Tu kalunga. Tu. Oleh aku dibuka kabar. Mga tolu mai. Kamu mau juga kat dia. Wow. Kamu tafadhali tayo. Fuwa ndo kamu. Kawako heka. Ave ma tumogi fonua. Kawako heka. Ave ma rikiriki. Kawako heka. Ave ma salote. Kawako heka. May mak, kaya ko fotungia. Kawako heka. Ave ma funua ke hau. Kawako heka. Ave ma pouanga. Kawako heka. Awia. Kawako heka. Fuenga ka ko hokama. Toi kawai. Hola to. Tuwe mai topa. Ko e ngata e maukama. Malo. Malo la ia. Ki o baha. Nga usipani ti. Alofina mo alofina. Itoa. Malo au beto si mauka. Urawa e fatungia mo whakalangilangi o e ho. Toi behe ki tau. Wako ki a pungbongi ka tau hou ki sa ione whakamungu. Ono koloa o ma tau toru e tai amai. O maro la ia. Rawa e fatungia o e ho. Dike toa.
Malo. Rafa ketuya ya kau. Malo. Mahalo. Kata kibe kai tau turi pe ke pokalama ko mai ke pau e poni. Ka kimu ai ku tomua faha pa feiloa ke atuai motuan. Ko kuingoa ko sate ki tau sirki vai tau matea. Ko e tau hingoa ki e kukui. Ko sate ki tau sirki vai tau matea. O tonga rere ka mo ato apai. Nā le mauhoa ki e kaunanga ko Luisa Kaitapu. O iai na whanau. O kia ia aare ki tau matea haana Stanley. Tongotea e ahoni. Pena iai mo te hina o areki e taha. Ko sau se po takles ahoi ka tongotea. Hana e putu a honi whahoa atu. Pau mea ia e loto whiawhia. Ke tare a katokia ko whakona gau e Stanley mo tapitia a ahoni. Pea ko iai u whai pea turi. Ke po kalama honi na loto lere ki whahoa ahoni. O kore atuen whamalo atu o lawa e tau pokalama kaulaki ko no whamanatu o tau tangata i konua mitonga. O kore atuen te kahopat ke pokalama noa ke te tewa ke mua ai kau whanonga ai tangata mari pa mo e kau whanonga ai whiwhine mari i he whetu ke mo hūmai mea. Ko i wimalo kore te DJ ke tā maa tau whasi ai ko du mai a kau whanoa. Não
Kalau
Mahalo, kibua ke tau kopat ki pukalabau ko, ku wate nai kore heni ki binatolu, nai o si whakahoko ki i te vile koe i mua, ku wate kore i kātaki, ki mea tiai i taimini e whanonofo ai te vile, ai tōku whanonga atu ai au mea maari mon ka whanonga. O kore atu hene ki e whaho o Tapukitea, a whaiwhekao, toke tā keasi mo tui whanua, ka taki ki mea atu ki olonga ki e te pine i olonga. Kata ki whamoremore pē, kore atu ki whaiwhekao, ki a whaiwhekao Ambelia Sparu, e kata ki whamoremore ka ki mea atu ki olonga ki
te pile i whakakato i whatongia kai hoko te tau polo kalama. Kore atu ki a whaiwhekau toke tā fōweti mo tui whanua ka taki o mea atu ki olonga ki te pile. Kore atu ai pē ki a whaiwhekau hea masi whina o whaataki a mo mea atu ki olonga ki te pile ki whanoko ka tāu hoko atu. Kore atu ki a Pāsepa Tomatea. Pea mo sita e mo kātaki o mea atu ki o longa e tawhaki koe na o mo mea e. Mukata ke pia ki oloma ko mau mai pia e te pile moa ko e hoka pia e tau pokalama ki e tau taritari e tau whanonga e o mea mari. Malo au pito, berarti tau hoko te lewa ki hano taritari o i kau whanonga o mea mari ki ahoni. Please, ladies and gentlemen, let's welcome the bridesmaid and the groomsmen. Give them a hand. The first one will be Samuela and Ana Maria. Our next one will be Tevita and Seta. We're meant to be together. I said you'll be near, and that's the deal, my dear. That's the deal, my dear. Hello. Our next one will be Dominic and Caroline. Yeah.
It's Moses and Lina. Daniel and Giri. Our next one is Becky Sita and Larissa. Put your hands up in the air, put your hands up. Put your hands up in the air, put your hands up. Put your hands up in the air, put your hands up. Put your hands up in the air, put your hands up. Put your hands up in the air, put your hands up. Ladies and gentlemen, we would like to welcome the best man, Willie Sonny, and the maid of honor, Mark Inetti. Lalo apito koe hoen na tau tari ki ai mo kata ke matanga ka mo mea ki olonga ke tau tari fe fia a Stanley tongotea mo tapu ki tea tongotea. Just wanna wave on you.
Ore ki tō mua toka whawhitai, ma whamalo ki o tō mawhi. Koe tui o lang mo maamaini. Koe taula mahao kuni whai ma ki tau tōlu o taula wenga maari ai. E hou whakoloa ko e whiawhini. Patolo pe whakatapat ki whanawa o eiki. Tapu moha mata pōre, o hatau i konua. Watu ena e whakatapu ki e kau tangatai ki whaifkau. Ha whaifkau mo hatau lai. Hatu e whakatapu ki o mawhahu o e tangata ma whiwhine mari o e ao. Whakatapu atu eni e si kāinga me mahina me ki te. Kai maa si kāinga me hala tutonga mo e toa ko apan lolo. O atu e whakatapu ki e kāinga me sia ko vei o mo. O nā ngalo si kāinga me whanga si are me whanga whariku pako. Tuko ke ango atu e whakatapuni ki a sola. Mo e volango toa ku tau walolo e pangai ko eni. Patapa ke eni ke o mea mari, ke a Stanley ka e maa tapu ki tea. Tala mo ka apui o tonu ke whakatapua. Kai a tāpua e pangai, te kamata e tau katoa ka whia. Tūnga pē i e whiri ko whai e Stanley mo tapu ki tea. Ko na whiri ai ke whatatahai mōi ki tau tolo i whiawhini. Ko whiri mo hoko ko na fuakawa mo na kovina anite mo e tua. Ko whapufunga ia toa ia ko whamiri. Kono taritari whia ki mō tolu. Iho mō tukaimi, a mō mea mai ki tau kau mā whakataha. Mo i whamiri fo ou he whiawhini. Kono whakailonga, mo no whawhiwhia ia. Ona aho mahuinga. To our non-Tongan speakers, it is my pleasure on behalf of both families to welcome you all as we come today to celebrate and witness the choice has been made by Stanley and Tapu Kitea. It was a choice, but now it's become a covenant with God. We will now proceed as our normal cultural of our customs to start with a word of prayer. Ko iai, koe whangamari koe ni, ko whakia ki a whaifekao a Mbelias, ki tatakia ki tau tolu i halotu, manu tāpu aki mea tokono. Toa au whaite. Tau hewa i e vespe taha o himi koini te spela atu. Whai aki ka tau lotu. Koe hui koe ofa ko hapai i o whamiri. Ia mai kātoanga. Kātoanga maari o iaha koe. Oi e te tau ki monuuni. Ngō we e lau mui mui. Inu he vai whakanonga. Tari e ne wholofola. Mā tā si ono fofonga o iau he ofa.
Yo toa mafi. Koe tala loto ia ku whai. Ia mehe maungahi mo ui. I he kātoanga. Whau whāmiri fo ou. Stanley, kau mā Victoria, tapu ki tea, tonga tea i ako. E mei he hose pāniti kau mā e waifu. Ua whakahoko koe kakano pēta. Kau mā, ai ongo mātua, bea mo e ongo whāmiri. Ongo whahu kau mā e kau ulu moto. Ia pehe ki kau whai whikau, mau kau whakataha. E hapai atu e mau whakawhetai, ki he tuutai, whungani, ia moi iai pe ai a Fiona, ko ho mau tau i lele. Koe koloa o e aho, o ku hange Hawaii o ku tawhi maari e. E hange hatoafa o ku lau ko muka. Toko naki mahu tawhia pe ai a Fiona. Moni e talaloto ai mau, ko whē hatapa te mau a aua. E o ku tala mei loto, tala mei tu, ai aho, i hapu no nau ia. Mau whakamalo atu, i o mau tau hifungani. E koloa me moe ponu, ko ke whakaai mai, ai aho pia mono whakotuutu. Kai ke mau lava i ke mau tolu. Mau lau monu pia mo lau tātua. Kātoa he ni e whāmiri, pia mehe lolo hala e wanu. Whangai e si. Kau mā e tauranga whāua pia mo e hala tukutonga. Sia ko me iongo kau mā e aangi moko. O e whiau ini e sopu o tāu whā. Mau whakamālo atu ki he a Fiona. I he monu mea mo e tāpu atu o e aho tō ki whakahoko. Mau lotu koe hui koe hiki. O e wheilau whakawhetai, mea mo e whakamosia ko whai i he ongo whāmiri. Mau hanga atu ki ho a Fio, whai tāpu ki na mai mua. I loa ia hau eitu. Kau mā e ongo mea maari o e aho koe. E pehe ki he ongo whahu. Ina sia e kau whaifukau, kau mā ki mau tonu kotoa e whāmiri. Mo i ngahi kupu whikau aki ono kotoa pe. Tau ange te mau mauivia. Mau kei hoko ai pe, ko e whanau ai a Fiona. Toka mai ho hoi fua. I e toenga o whio i anga o e aho koe ni. Toka ai ho merino. Fotu ai ho langilangi. Kai mawawai a mamani i he tāpua ki peho ofa. Mau kore ni e wafa peho alogo si Isu Klaisi. Kako mau whakamu ui. Amen. Padena e whamarola i e adai whaifkau i he tāpua o whai ma ki tau tolu. Pea nge koe ia koe ni aspia o tāpua ki ai tau mea kai. Kau kore ia ki mautolo mana o tokanga i mai ai whaaki koe ia o e te pire e mo tiuteu le wakia i e taimi. E kore peke ti chei ke tātā mātau whasi pia lolotonga ilo Hawaii. Pia kau tātai whaifkau e taimi ke whaupatu ai o wau o e keke. Pea me ngāki lea pe ke whaholo ilo aki ke te motor. Mahalo. Let's go. Come on. Oh
હે કેમ છો મજામાં છો ਹੁਸਨਾਂ ਦੇ ਵੱਧ ਜਾਣ ਹੋਰ ਚਮਕਾਰੇ ਵਿੱਚ ਗਰਬੇ ਦੇ ਲੱਗ ਜਦੋਂ ਮਾਰਦਾ ਹੁਲਾਰੇ ਹੋਰ ਹੁਸਨਾਂ ਦੇ ਵੱਧ ਜਾਣ ਹੋਰ ਚਮਕਾਰੇ ਵਿੱਚ ਗਰਬੇ ਦੇ ਲੱਗ ਜਦੋਂ ਮਾਰਦਾ ਹੁਲਾਰੇ ਥੋੜਾ ਸ਼ਰਮਾਵੇ ਜਦੋਂ ਨੈਣ ਮਿਲਾਵੇ ਥੋੜਾ ਸ਼ਰਮਾਵੇ ਜਦੋਂ ਨੈਣ ਮਿਲਾਵੇ ਭੰਗੜਾ ਪਾਉਣ ਨੂੰ ਆਖਦੀ ਉਹ ਦਿਲ ਲੱਗੀ ਕੁੜੀਏ
Aloha Vito. O kore atu heni ki a iki, e a tak whamore. A ke mea mai moha o kamata e ta urea. A ke lea e me tawhake tamai a Stanley, kore atu ki a iki. Ke mea mai. Kore ke uhu whangat. E talamalu e whanua ka mai loto. Nai kamata aki. Nai katoanga fia o e aho. Kau lawe he whainga maari e o e aho. Ke whaipeha whakapuwhonga. Ka me he whamiri tamai. A Stanley. Ko tui be o ku who'ou ki e ni e. Tuku nau ilo i be au ka motu au me Britania. Ka koe hae uhinga ku tuku atuai. Ka me he lolo a halai balu. Ka hange koe tawanoa o ku lau. Koe taha pea uia he tākanga. Koe haa tongo te a. Ne topu mea ia e kukui. Koe tawa noa ia o kuloloa. Ka te hūwhanga pea ai. O kou kau pe i he haa koe ni. O kia ia Stanley. Stanley, ai he ki o hoa whakaofa o e aho ni. Ka ko ofa atu ki he kau whaitwhikau koto me. Mai o ngā whako e aho. Mai whamiri whae. Whamiri tamai. Ai tō ke atape ke u whaipeha whakapuwhonga. He koe uhinga. He koe alu e nia Stanley. Koe alu au pito e nia. Stanley e whai atu pēa e talamonu atu. Kia te koe pe mo hoa whakaofa. Wha i he aho. Ka me he takere o mau loto. Mo i mau o wha. Me he whamiri kotoa pe. Ko manako mau pe te ni ke o rea aki ai ki o rea tonga ko e ni. Ke atu aki e mau tala monu u. O ku mono ia e matawhare, o ku mala e kina, he matawhare o ku ri e kina. Mono ia e matawhare koe o ku mala e kina, pe malakaki, pe malakia. I he matawhare koe o ku ri e kina o i kai aluki. Aho ni ku o whatu ki moa, koe tamai ka moe whae, koe whamiri whaou, ko ranga i he aha whaou koe. Ka koe ranga i he eiki Stanley, koe awe ki he eiki. Ka pau te mo kamata lelei be he ahoni o whaiat, o noko ki he eike, o mo ki whamiri, ta tok moni lewa rea tonga ko rea ake, e toki hanga he eiki o whaoat. Ai le lei kotoa be,
mo nuia o toa me. Kia mo ki matawha. Kai kai hanga he e ki o whakaawhea atu, haka kai tai maheno. Ka tene whakaawhea atu, ai ka kai le lei kotoa pe. O i kai e nau le lei, kai o atu, ai le lei kotoa pe maa mua. Koe whakaamui a koe tala monu, whai atu kia ki moua e apu ni. Kai loangi lewa ui kai whakaataha mo ki matawhare ki hamea, Dak mahino le mai e lingo ringoa. He kai fie alu ia e hata. He ku whakapo uri, o ku maoa. Te tā ko mo kai po. Ka koe taimi ko mo whakamai, mo ka pāki he eke. Dak toki haa he eki o whakawhon ki moa. He mea kotoa pe. Taran ko monu i aia ka ko ki moa. Tala monu i au kai ma ki moa i a hon. Whakawhonga ho whangawhae, whangatama. Whangatō whahe. Ka moe whamili ko toa pe. Ko tala monu i a ma ki moa. No ko he ke. Ilo i a mari he a hon. Ko hoko pea ko i keimi. O wale peia ku mare a hata, be te a hono hoko. Ka koe tala mono, whai atu kia te koe Stanley, nofo ki heki. Tau hi ai hohoa, mo whe awai, whe taki ni mai. Ka hanga he eki o whakawhonu ko mo ki loto whare, he monuia, he lelei, te koroa kungani ko toa pe, i he māma ko ina. Ma ua whak, ka teki moa. Ma tawangi ki hoko mo ki whamiri he ahoni. Koe whamiri pētani, ke nofo ki ae eike, taimi ko toa pe. Ka mo toki lauai ai koroa, ka mo e lelei koe eiki, e taimi ko toa pe, o watu. Amaloa te i a iki, lea me moe a konaki ki o whamiri fōu e aho. Pea koe, kore ane me te DJ ke tā me moe ki kui whasi. Kai te teo mai ai rea, ai ta whake ta mai a tapikitea. Mahalo. Jesus Clap your hands, everybody, come on now. Clap your hands, everybody. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, everybody, come on now. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands.
ready about kamay ya ibig abay kahit ibig magpapit ako maya Malo Vito. O kore ke ufanga e tala malu e whanua pe moe loto. Kai ata mo kita e whainga maari e koe. Ke uwhafonga atu e rea ke mi e whamiri tamai. O kore atu ke tuke umawa e koe moe te katori a mahi ka te au. O kuingoa ko Wesiri utumangala. Ya mei tona reka hapai. Milo au o Wesiri moala halari pate o koromoni. Wai hatu ngarea whae harea. I o pala whanonga te urea heo fia. Te koe ahapu whakahoko. Te urea rea tonga taka e whanua te pōmou eiki wai au hia kai kisua. I e hala whanonga nā ku whanonga ia. Me whai ai tā vai, mai keri vai e whangako paru. E te hake mai, holo holo, Mone one, kan maa e maka maka. I e whaianga kasibaki e kumatea pa kumatapa, i e maka kolongu mua. E au hake ai ke vai kolu pesia, a mena ngā hirea ko ke whanomoa. E ka pau ko ke whia ilo, i e ouna e vai kolu pesia, koe u tau ko koe. Ka pau ko ke whia ilo rerei ki tongo rereka pa ke hake ki tilo hiwalu. O kuia i arikiriki. E ka pau, o ku ke whie aku moni ki me lata, o hake koia Stanley, o whapure pore a. Ka ku ke whie aku moni ki me lata, o hake i olo ve. O hake koia ko ke whakahoko he ahoni, o ko whaatke ki mou. Ka utalatu moni pe aku o ku natu la. Na i kai me tau ata aina pea i loi ai tū ai te titi o tonga ka ko velata. Nā kui velata au. E mōwanga kore ke tukua ke tau. Tukua ke tau whakata maiki o tau i loi ko koe mō au koe tonga. E kui kai koe reani ka koe ku talatu pe o ku hala whanonga. I he tala noa e lofia au pe he. Lofia, no whakawala, o papai. O kumia e foi whātapu. Te uheka waka me te ukakau. Te whakatete lo fusi, ke he peke tuuta i tonga tapu. O kupehea e hala whanonga koi. Ne te takamilo te ai. Pai e whakatete lo fusi, o wange taulanga whāua. Pea tā koe e taki mai ka pasa i whanganono. Pea koe ahoni, o whakamohoni e rea tonga koe tangata whani fō, e i kai pē whaiwhaianga te atawhia i hau te au. E ake mai hato e whahinga matanga, ka au ke iai pēa e papa ke piki ai. Tā hine wika tōria. Koe ahoni, uo kamata ke tukuange ake. Ai papa whani whakoi hui nā ue ahoni. Ka kua ke piki koe ke tongo te ake. E koe mea ni ko uongo i māsila. E ongo nei kai lawe kia ari kiriki ane nai. Ko uongo i kou talati,
ko velata ai. Ko ke aluange o tō mai, a fua mana vai a honi. I ono te whare. Te au kuongo kia te au. Te wikai, koe motu i halo waka. Ka koe motu, tu ngai a. O kou kore atu kia te koe. Na ia tamai te o moe whae. Au maa, si ngai tamai te o moe whae tukalau maa i. Na whai si ono ako ne kina ti katoria. Te ke awange o mai mi o tulo to whae. Te koe ahoni. Ka hine lika ko ke whiri. Mui a koe a stembi. Ka maa maasiru. Ka ia isi a tohonga a ti katoria. Maasira ko kore tuka mole. Pau nei tōno nou, u ako na ki, ka maa ki whare i, o kei a tāte ku loto whare. Me ange pio tu kuange ko ku loto whare, e kuke, me ange pio o mai miru ko ku loto whare. Te koe whakate te lo fusi ko whai, e me atu ba pai, ange ko whana ngoa ko me koe taulanga whāua. Ko whakatapo ni o koui ai, steli, na mai kaini ko mi katoria. A pau ke fie waka ia, a tāpe si loto whare, i hala ari pate, i mo mea. Ka koe fo inea tonga aku pehe au hia ka kiswa tu pehe. A honi ko ke au hia, tahine mi katoria. Na ke alo whai o kiki, kai tuku ke kiswa, se ko hahano whai kata, o wana ke apana. Lia kina. Mui e tomo te a. Kai tuku tau lama tuku mi. Iai. Hatai ki te toi mana tua. Ke pita ko. O wha. E solo me moi ulang. Mahino ae mo whamiri. Ua mo e ahon. Wa motu ko tua ko te ato kia. O whalaiha. E whau whamiri. Ai tamai ko na whae no ako ni na ko. Kau whai se kau, ko na ui hei. Whai ano whai longa, e nai te hepe a isile. Ka ia lewa a kātoanga ke whakamana tua, e o mai ai kakaike na wō mai pe o whai whakamaa. Whai whakamaa we aho, ko mau kukulolo atu kaki maua. O ma whai ai whakawa ka mo kovinani te ai o tua, whakatawa ke o tua mafi mafi. Ke te tāki tonua ki maua. Ke hala whanonga ko mo whanonga, mo whiri ki ai, ai ke ngari. Ai ke kuloa, ai auma, ai whilau ko whahi a honi, mo whamori mo mauwhai. Te whea nga erea, o kore whamori atu, ko poto a niu mui pe, ko awhai kia. Pamalo at Kawasli. I ako nati kai mai de mari o tuk ma kita tolu de fiamin tolo be boa mo ilo ka foi kau kai mai ngo fatu fa hu a kore ni DJ ke ta mai bua ki foi fas o kore ten ke family fai a Stanley ka hili de vai fas godi o ko kore atu ai ko le ko me family fai a Stanley malo. Ilangi mai. Say
Matapu ke hele, wen. Matapu ke atu mapi. Hakolele ya hakoinu. Au sia e o familia. E ku fatapuat. Falawa ho eki. Ana beni hamata pole. Masila, tege baila, ma ligiriki, ni fata buen, fai ficau, e senton, tudo bom. Neo wa ke sio hele a Washington. Ako kata buat ka Washington. Kata buat ya kau kau. Ambreas. Ape te pili mua. Kata buat ya mo fahu. Fahu stegli sepa. Mai fahu tapu. Beva ke ku fakatap. Stegli. Kamu tapu. Nếu một family con là hơn đâu có ta mai cái mal là phải thì về cái family có family cái pha kia tabu tamai một phải pha kia tabu Kega Gostini, family ek, o tamai, a sepa, ofa, na tolo te pide koi mua. Pabaga ko muto. Muto koi. Katap. Yung family ko to, kata-kata mai di mal-mal fare koin. Ui kita tolo siap koin ni. Stanley, kaman ho fanga, utap, ma tua. Kata-kata mai di fare koin. Faka mon. Family phone ko ni siap koin. Pamalo layat. Ia mea katoa pe ko tau au sia he fiaf koe. Ia o family. Ia Stanley. O lava horo to he fiaf fini. O na to sia ko ki asangi ape huka. O lava horo to. O lava mea katoa he fiaf koe. Ia o fiafia Stanley. Patongi ape ia o. O fatongia ko to pe ho. Te hala ke ai me ko to ko ni ko tutun. Te hala ngai tutun. Fai ngata ko ko mama ni ai ha ko. Te to toloi pe ko to. Ta wa me ko fo ha ko ni ka tiao. Matala mai ngai pe ko to pa to seri fi mari. Lava pe ko to. Ko ya seri o lava fatongia ko au
tua, ko di kulea. Mo tua dia tafu. Mo tua ele o fai fatongia que é. Que koe. O mea katoana ke hata la mai tonu pei. Tala mai ko ke lava keita, kai ke lava ka. Ka glad sini e lava pei. Ahon lava pei mena tare. Ko e sini o fia lahi e fia. O ikuna. Ko ke hake tamatonu. Hau ke tamatonu. Ikuna ako ini. Ko inga ko hau ke tamatonu. Ko hau, ko fai teri hanga hau. Ko fai teri hanga hau. Taka aku mea wea mak. Bea reo ko mau ko ofa. Ofa o mata. Ko to uhia aku. Pare mati wa. Ko inga ko ya hau. Where's the leaf? Stop. The leaf. Kaya te hanga au io. Tau pe kusio ia tapu he mate koe fa e apai kai no kusoa. Tau e lia mahale o mōfuru. E kusio, range ho tamai are te mo tapu. Ka malere mai mo uhiki he maki he. Bridge koe no ki humai koe ki. O pehange ko uhiki. Ko kusio he tahine. Ta range mo are. Ki tahine ta labo. Pakauria mo ni ka pakolaka are ki ai te a. Ta mai le ba uhiki ka te a. Kai. Ka me e steli ka ro to mai a steli. Steli. O pa lai ka ko. O al o fekun. O mau ha me fine ta labo. Ai ko he a. Fia ia. Fia. Whakamalo ke te koe e tapu. Whakamalo ko tamai mo whae. He ofa he uhiki koe. Ai koe he ahuni. Steli, whamore atu atu koe. E ahangai whakawhotunga. Ka whākoe me he. Ke hatala mai kai ke lawa e keita mo e apua. A seli. Maari ho hau. O ko ke mo ui. Ya mea whaingata. Ahau! Mo ikuna ako ni. E ua ko tu ka whaaki. E ko whatongia. Ko au kau tu he api. E rea nai whai. E rea nai whai. Tu tuka ki so. Ta whewea me he tamanai hau. Ai se ana ko tu tuki mai. Ai se ana ko. Tāne ka kai ke wilo e hau. Kaya yung lahat tama. Ako tama ko, tutuki. Naitoton ke tutuki ako. Kahal. Steli. Ahod. O pakafetal ke o tua. Ke ha talamay ko fotong iya. Talamay pa yung mata. Monuya. O kaya pakawik. Ke tatu, ke tapu. Pakamalo layat. Ka pop pakamoko puna paita mo simot mo tohe a me tapu ka toki sani he mari pehe te mea kai me no fusoa o fetuku mai ki aki teni ka agai mau ofa e koe ka agai mau tu he tapu agai mau tu ai e tani whekau e koe hai whaingata hai whaingamari ai ke ikuna ako. Ko ahon seli. Ugea ge me na ke to ora ke seli ko ko rat. Ko de osi ko ahon. O na ke to e asia me ka tia. Pamalat tap mau ho seli. Pai mo tamai. Ko fai ka tabu. Whakamalo lahi atu ka ki moutoro, whakamore a sep. Makai ka whakātua. O sea ko kuhiki, ta awau wange a tapu ya steli. Malo o whai.
malo whātapu, malo whatamai, malo whawhae, malo whawhamiri. Tau whiwhia, ko hinga, ke li, mea mahu i ngā taha. Ilo iau, tau e me ua, o Angolo. Mate, wife ko ia, o ko ke whakapapau, kai ke toi tau iau pataha. Tau i peho mo whanga. Leo, ko ke te aha mo whanga. O mate peki ana. Mea ia ko taha, ka mate, o whanga, tau te mate. Ko mea ko kore kau, ko tau ia tapu, tau e tamai, tau e whae, tau e whamiri. Mea mahu i ngata he tau muu. Me koe a se ni, e pōpō aki maau, i e ahon. Whamarot, tamai mo whae, a tapu, me ke whamiri hono katoa, i e, pēko sok whamai, whamiri. Mga tokoua, mga tuwhawhine, tau whatahala mai ki hene ahon. O tau whataha e maalari a koe ni, pēa, o whae a whia ahon. Steli, ke lava ha mau tau o lunga he ahoi ni. Na wasi palani pe a tau o lunga ki whai. Na palani pe tau o lunga ki whai. Ka rei he toi ngā tolo e ahoi ni, ha me pe ka noa. Pe ai kai ke toi lava ha keita, kai ke toi lava ha mea. Ka koe kukau tau o lunga a koe a koe whetu ke heu nau tau o lunga na koe tai ni. Pea, kono uhinga whihala ki ai, uhinga koe tau toloi. Ai whainga taa ku hoko whamaman la. O au sea maman ia hon. Au hinga whiala kua kia hatau o mai whaiala. Ka ro whakakato sini. O whaka koe mutak. Pea, koe kia hambe au whaia. Kia ki motolu. Seli, ku mutaha me mawha. Ka kou ia tap. Tap, pak. Ua turewa, me au whaia, me whanau. Whakatu whawhine, whakatokoua, tātāna ki seni ki koeni, i he aha koeni, ki a siua, ki a manasi, ki a hai kua whamiri, e ke whamiri o, ki kāwa, tāni ela, mo hai fua. Ki hai whamalo hei, ki a whoa. E senton, leo koe ki hei, awhi whialahi mo. O sento ni ko kufoa. Aia na le whai mari atu koe ni. Ka aia hao, ko mo vete ai. O i kai ke mo nofo fuoroa, ko ngā ue ai sento. A leo mo ia, o whamaroa, ko mea kotoa pē, o whamaroa ka Stanley, i manatu, i kaua ko na senton, o ma senton, ko sentoni ko whaikau. E senton, o whai mari a Stanley, ka motap ki te aha hon, ka whai whiwhia. An whamiri, mo e kauma maheni he ahon. Koe hao ke tū mai au ka whai. Whamiri masiva eni. Ki tū mea e tapu ki tea, ki whamatala whamiri. Whamiri koe ni, nā mau tutupu haka mea o mātua. O mātua pe i kolmotua. Pea koe o mātua o whane te mo lātu. Ko lātu, pe api ko manuka. Ko api e ko manuka, ka pate puhanga whakatongai. Ko hanga atu ia ke api koe Palestini. O siasi. Koe sirinang tawa taina tonga, hifo pe, e sia kope i omo. Ko manuka ia. Ia e whaea siana koe koe makta mai ia. Whane, me he tola motua, me he sopo tāu wha, me he whea uini. Ia hakarewa e whane mo rātu, o whanau i ha whanau. Whanau na e o tata. Ko toko tata ko ia. O peki ai toko ono. Whiwhine ua tangata e wha.
Pea koe ahoni. Tukuto e pe tangata e rua. Koe tangata hono Moseo mai ke whae huki wang matasio ata koe. Koe toe ia. Ko motua kanu whaoa a. Koe lahi tahai e whaumiri. Ma te hina ki mui kotoa. Ma alolo katoa. Whakatu whaapine. Gai tu whiwhine tahi tonga. Gai tu whiwhine tahi musilani. Koe si taha. Ai whae koe e tamamari he ahoni o wina nofo Amerika. Kai ki nela mamai he ahoni. Ka koe si tahai i whaamiri koe ni. Ia mai mau. Whitaha ngutu i he nofo i he whonuani. Koe e se li o whamalo ka te koe he mea kotote. Umea koe ni ko hangatara noa koe ka mea loi. Umea mōni ka atoa. Pea a ko whiawhia. O ko wawhat. Ki o ko whangate hina. Ngai fua ka mea o tō pia kong talat. Ahoni. Tō tuanga beste lia tala mai koe ke lava. O kanise. A keita whiala ko hinga. Nō tanga sengi. Ke hau ki tamatonu. E lava pepe a kotoa. Ahoni! E whaiwhi mea tokoni ahoni. Pe me no so. E tuku mai he ahoni he. Ko hila ka maua whao mata stemi. Lava nere ia. Iai whanau, iai whakatoko. Kātoa. Whai whatongia. Ko hila ka whakatangi mai. Whatongia opu senli. Ko manatu ai. A kona tutuke a sisu. Ka koe whehu iang. Whehu iang e he tamana e lue ma. Ko hai e tama koe o kututuki. Talangi he siana. Pai ke uilo e tama. Ka vea ko uilo. Wau na tutonu ke iai. Ka kou hao. Seli. Ko tahano ai. Ko au na te tonu ke uwhai ko whipea kai. Ka kou hao he au. Ko inga. Ko e tuku whanau. Ko whai he kuroto. A mena kutala ki nga kuru. Ka kula vai ho tala. Ka whai whawhinai, whamalo, whai whakau, whamiri. E a koe. Mea ko tōpe u tau au sia. Tōnga. Ngahi ofa ko tōpe. Ofat! E whaawi. O tapu. Tamai mo whae mo whaamiri kātoa. Whaape whahau. Whahau. Sep. Ofat. Kia ki motoro kuno hata. Ofat me whaamiri. O o ku. Whaamiri. Tamai. Whaamiri whae. Whakatu whaafi. Whakatoko ua. Whamalo te motoro. Ofa ko tōpe mo whae. Ko tau momo o whaka whake e aonu. Nā tonu pēa ke whaka stiri. Peke ta whaami. O tangotu mai hei pia whini. O sio ati koe ko uofa pēa. Ko inga ke man. Ko uhiko ni. Pa te whaki sila ka te koe. I hei pia ko ni tapu. Sila ko whaka te koe. Whaawai ki se ni ka pangani mātu. Otoe, whami. Whami masi wai mi. Otoe, o whakau pe alolo. Uhinga i a kakau mai seni. Peke puli ha pia taka koe. O tamai whai ni ko. Ya ko kwato ia na mea kwa ki euma o ngata ma e se ni ko ka bore ka ko ya ko ka pa ko ki tau ka euma fo kwato ia o ngata ma e to ava
Malo guys, le amari, ko tau whanua. Kore DJ e tā mai kua pas, e ki tālunga mataka, i mā lolo e tau tu. O kore ke tawhakawhae kona tapkitea ke teu mai, ka hiri pe whaskoni, ka ke mea mai ke no whahoko a e rea whapaponga, e tawhakawhae koe a tapkitea. Malo. Put your hands up in the air, put your hands up. Put your hands up in the air, put your hands up. Put your hands up in the air, put your hands up. Put your hands up in the air, put your hands up. Put your hands up in the air, put your hands up. Shake that, shake, shake that, shake, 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 shake that, shake, shake Papetai me mo ke utua. Ai e whateua ki tau tolu a koe mo na tutuna. Kore me mo ke upanga te whatapu tō pe kua whaki, ngai rei mua e te au. Ka tāke whakakato atua e whatongi a rea koe ni. Me ta whaaki koe a e whae a tapitea. Tōtea. Nai, na kurere atu e hiwa taha mahapu hiwa wa, ki whanganono, pea nau nofo e whare o Pinisu mo Sertute, mo ki whamiri, ai au tā whitu taki a mei mi tonga ki utani utangata iki, ko e tumak whonu ai a koia i mawhanga. Ea o whahapuanga o tāri wholau o aruaki mo musi a tāwi te kaitapa. Ko nāngo whawholau ange ai koutui koutui a Stanley. Toro tonga o kei pātere a katinari a honi i hapai. Pea na whikau angea i te hau kau e whata koia i mea whai ki koia o na whai. Pahui ngai o ki tā noa anto, nau reira tō nofo whanau no ka ki angai loi tahu wāku whaamiri whanau. Ao whawhiawhi ainu, pea ku mōni ku hange koe loto ko hake, pea umaha ai. Tāpua ki ku tau inasi ai, whakoloa ki te koe Stanley, umaha tapitea tautu. O tea, homo api, pang tau whawhitai ko topi ki o tua. Kou ku hingoa ko sa tila lavaru, koe motua whaiwhikaua o se aseo tonga. Ulahi o tangata iki, i e tamai koia e whae a tapkitea. Ko tui bea o maha waha kakai am totonu ke nau whahoko whatongi a koe ni, au ngari ngari mo mwhanga pe whaiwhikau tō ngai ku i he ni ai whahoko te whatongi. Ko talake pe e wheo whaaki te ungere mai o whae rea i ta whaaki koe a e whae.
Pea telefoni manga pia whake nei fiafi. Ma toi tānoa, ko o sila mei pe ko Stanley, mong kuhiki, ko kaunga ako. Pea, o tala mai koe hi moa mo whakai ko, pea o talaka me ka pia whaki, koe kai ma pe eni. Kau eke ka pia whaki a nei fiafi, ka hai mea ke loto ki walore aki. Ka tala mai e pia whaki a te au, ka hai mea ange lau maani e atu ka koe pa ke aru pia whai ake rea. Pea u nofo ane po, mea penu nofo mana tui, ai e tau tamai koia, oi palahami, e kamata angami, tohuia me koe ngai wholofola, mo e whifua kawa aki, nai whia e aha koen, wa Stanley pea mo tapu ki te a. Pau manatu ai ai, hao ai whoha koia e palahame, whatu tangata pea koe a ngai wakai e tamai, ko tau e whiunga ke kumi mai ha hoa. Paneo o e mahu tawhia mo whaofa ke nani, ana e anga e palahame o talangi ne tamai o eki, hao gini ka whifua kawa aki. Paki alu mo e ngai kāmeri koe, kāmeri e nahi mo whonu koula, whonu e siriwa, ngai koroa mahu inga kekehe, loro, umaha no tupetu mahu inga. Alu ke he pare ku kai ngā, obi hamari mahu kufoa, ko aisaki. Pehe tā noa, ko te wen ke a uatu hoi e tamai o eki, ki he whanua, ulau koe palahame buaha no kai ngā. Wakai ake ke koura mo siriwa, kai kai ko ia pe nai whalala e palahame ke te tamai o eki, ai ku poto pe au tau kei. E loto he rea mo ngai mea ke alo mai ake ai mari koe a ono whoa. Koe au eke mo mini whaosi ke au mo tuuta ke whanua, kai te ao nga katoa e koura mo siriwa. Mea nai mana tui e tamai o eki, te ulotu ke o tua o e ku eki, o tua e palahame. Ke toko ni au. Maari e kau e lau maari e mea kotoa. Ko ilo anga. E tamai o eki ai maari koia ai sake, ai maari koia po koe whoha o ne eki, me te hina vai. Hawa Rebeka whai tō vai. Whai ai e tau tapa mo kore inu. Anga e Rebeka mo e te hina vai. Whai inu e tamai o eki koe ni. Whai inu mo ne ngai whakamonu manu kotoa. Stanley. Oko hange koe rea na tau whanongoa. Tap ki te aina. Taki hakou rai masiriwa. Family masiwa. Alau wako kai sia ai. Ko fie fianga ho rodo a hakoeni. O eke ki tamai ko ia a tap te a ma a fio aki. Aha ngā ue a tapkitea. Whewea na tala mai ka te au. Na wholau atu. I Vanuatu. Wholau atu ki India. Wholau atu ki Nepal. A ngai whitō wai Makakoloa. Nepal i loa. Ia i lolo na ati. Whaafu ofu. Pau weke atu koe wholau ki ngai whanua mama koe ni o ha. Koe tāri ai whae. Aru ave o ngongo lele. Aru mo te hina vai. Whainu atu aka. Pea talang whawhita. O pehe Stanley. Whalai atu au ki tau pito whiwhiti kia te koe. Ko kai na pehen. O
o ai tala o tau motu mahal bi ko ko ni maya au ko fitu ya aku o kai ngalo a uia har be uia ko mi be uia ko to ngai vai ke in mo mata vai ke noi a te roa ma asli lian fere ngai mata vai mo oi initia mo nepo wanuat kaki ku fanga fata po mo to pono atuai fi dia mo malo fi poto stenli ako fa ho fato ko eki me ko to na kai ko ko en fi atap kitea ko ko atap kitea ni fi ko na kai ke fi ko ari ki tamai kiai pe kia na kai fi ari kia ko ko eki me ko to papitai pe e mo ma lo mari o pola to bito ka te ko stenli ko fa mo mo ya to no ngata anga o falahian malo amalo di fekau e dia mo e fonga ya fa ya kolet ki di che ki ta ba mo ta fas ko e pokala ma o ka ki ai ko e pokala ma o ke o a o me amali a kolet ka ki buto mo ti ti ya ke ti mai leva pa hili be ta ti che ya mai fas pe mo be mai ke ta wa ka ki malo Kore duepi ki o mea mari o a o ki a Stanley ka ma tapi ki te mo mea mai mua ki ka mata ai
o wau o keke. Kahiri a pada hoka tu e tunga ini matua. Ke whātulau pia mō nā tanga, ako whakapapalahia, ki anga we aho. Ka toko mua ke uwhai aki whakatapu. Whakatapu heni ki he tui alangi. Whakatapu heni ki he ene ofa. Hau ako whai mai, ma koe moanga. Ka maa Stanley, ka maa Whoka Victoria, tapu ki tea. I aha koe. Whakatapu heni ka hau eki. Whakatapu heni ki ha matapule. Whakatapu heni ki he kau taula eki. Whakatapu heni ki ongo tau mua ue aho. Whau eki o tapu ki tea. Kau maa whoki a whahu o Stanley. Whakatapu heni ki he family eki a ta mai a Stanley. Kau maa whoki a he family eki a ta mai a tapu ki tea. Whakatapu heni ki he ngai whawhongai whae. Kau maa ngai whawhongai ta mai. Ko tau tuku a taimi, ka tau lava mai aha koe, ke whakailongai ai aho a tapu ki tea mo Stanley. Ko tui pēte ke kau muau, ko lea o i hua koe ni, ko i whakawhita. Ko whakawhita, ko whakatapu heni, ki a stola mua vulangi, kau maa whakingai, kau ngā mea o Stanley, pe whakikenai, kau ngā mea o tapu ki tea i hua koe ni. A tā mua mo e whine mo tu atu ani, kai tu mua ki tu pē i to mua. Ke whakahoko atu, ai ki iau ngau, o i keke, a tapu ki tea. Te whakakau pia Stanley, e kona taha he aho, he ko o whaanga, he nā aku whiu, i kai whiri he lau tahana, i whiri he lau wafa. Ka koe a tupe mua e whainga marieni, ke whai ata whakahoko whatongi ani, kai tuku mua ki whakahoko ata whine mo tu atu ani. Lahi taha pe kuia ki te. Kei la maria pe ai kuia tapu ki te i sene astere. Tonga i e tapui a whiwhola waki, kone tau valgo fulutupu malo. Nga tape e whine ki, ma te ngataa, nai lava mai ki whawhowhonga ki nana. O kore whakamole mole atu ke te kumotoro, o mutu hingoa. Ko Nancy Hausia whakahua. Tuku maa ki whai mua e. Whatongia e owa mātua. Mari wa hapa ni a tofi ana keke. Hau toki hokua. So toki whatongia tuana. O whalahia. Malo,
Kale mo kente. Ale ko na kente lang kahasti niya. Owa. Male. Malo. Tumu aqui é ferro quatro ai tumu aqui. Ai teke ai tapkitea. Isa vamos ter Yehova kwenu. Oi tumu aqui ai teke. O ane beia. Mai fa eki. O tapkitea tomantea e akwenu. Ko toketa ke asi motui fonua. Whakamole mole pe, taine whaiwhikai. Na kungari whakahila, whakamosia i koe. E whae masiva koe. I kai a mea e mo ua. Ki whaikeki pe, ki whakalahilahi ake o suka. Kia toki tau i koe e toki tau. Pea moa ki i sila. O atu whakataha peia moe ofa whau. Ni ngai whae masina. Ki sila e tola e wahi. Toke tā, ke asi mo tuhi whanua. Ko whahuri o Tapikitea, Victoria, Tomotea, Finau. Tamata Tapikitea. Tola pe e wafi malo. Que lava mo ya ka ituti malo
hono wha, koe keke ia ai whaiwhekau sea, ai siasi o kukau kia ia tapkitea, ko ampeliasi palu. Kono fo ikeke, ke iputi hake o kake suka ia, moene tola e tahafi, malo a pito, ampeliasi. Koe keke hono ni man, e keke ia, ai whaiwhekau, nisnale, o ne hangi toka ngā whakalau Maria au pito. Pou i lele a Stanley, ke na mea atu i he wike kaha u o ngā whamisnare i India. Ko toke tā, whaweki, motuhi, whanua. Ko no keke, e koe ke suka, te mane ki tola tahafi, malo au pito. Koe keke hono ono, koe keke ia ai whaiwhikau, ko ono hinoa, ko lentua mafi, ko ono fwoi keke, mane ki isila tola ni mangeau, malo o whaiwhikau, pia ko whaiwhikau koe nike mo mea i kaina, kei singolo, piwa singolo, sake tawini, malo. Begitu aku mati oh siyo mo buka-buka ay pena fe siyo ya tabule Koe keke hono fitu, koe keke ia a whaiwhikau, i whai angalotu pe a tapitea tongotea, ko hea masi whinau, na os awe ne ke sila, utu ake le mea lele, koe tola ni mangeau, pia moe ki whai keke koe ni, aka ne ke iputi, a popong. Aka nesi whangpo, whakamole mole, lava mai o ato ki whai keke ni mahalo. Koe keke hono waru, koe keke ia ai kui, a tapitea, pok i tonga, ko vika tōlia lahi, ni ke ilang mali e pe. Hange koe kulau ane nai, ko tapui koe nai COVID-19, ko mea koe ke silava mai ai ofisa kolo o hareru loto. O hareru loto, ka koe si imoko puna lahi pe eni, o fine eiki koe ko vika tōlia lahi. Ko hai pe a puke pehe, a puke ave ai keke koe ni, ai kui a vika tōlia si i, lava mai, he ku fia pe whaeni, pe whakakangata, pe he i kai koe o se nyawe vai haka, koe ki isila pe, tola ni mangea, moe ki fwoi keke, maa loa pito. Tā maa tau whasi. Ana, whakau, lava mai, wala, malo, ana, whakau.
mua ke uia te ki whai ke keni. Pena i tonu ke kau, pe i kai, ka teo ke tala no fua pe. Koe ki i kui, ma te ngata ka koe vai vai atu. Ko la tai, me le ane whanga uta hausia. O kune lava ke whawhonga i mai ai si i kui a tap ki te a. A mele makineti le tele bangu. Ko ia la tai, lava mai ato foi ke ka tu pesi la ke fai ako tau fatumia. Malo, pa tola e ni mangia. Papa mo me amai. O te mo itai. He ko pau ke tau kai ke kato. O me amai ke fufu ke ko ni. Ko hai te ne kai. Ko ko mua. Ko ia pe ki ai ki i. Fatongia ke. Kai to ko mua. Ki to tu wa te pe ke fa fofong. Asi fa e. Ata ki te a. Hala ke ma o ma ni ma ha ko la mo siliba. Stanley. Ke o se me ate. Tamaku puri pe aunga. I ho wakai, a family masivani. Ka ke hori mai pe. O ne lea na kawhanu. O tungu onu ngā kwa i ulope. Pea moe ngahi vai. A ke fie inu pe koe he vai o whaua. Koe ai. Koe hame te mau. Tari pe mo loto fie fia. Ngahi wha e. A Stanley. Koe ki i malakai. Ko lama mai ka ngawe. Kau sisi ngawe ki mua. Fola. Valakai, vala sapate, moe vala mari. O Victoria, tapkitea, fina automotea. Singai fa e fa fatongia Stanley a koe. Ai kia mea e te mau mo ua. Ko mau ngā tanga pe. O iai pe, ai ki moto i papa. Ala moe anga fuaki. A tap ki tea, e toki whakakakato atu ia, i ho mo mea angi. I e hala, mahia, tatau e pepe o mamao pe e o wofu. Mo loto foki. O mea angi ka tātou whetau laki ki ai. Ko ia pe, ai ki whai whatongia. Pea koe, tō anga ai keke koe nā tāpu ki te ai. Tahine, tō ke tā ke asi. Ka taki whakau ha asi o dinua. Hala ke ha mea e ma. Tō pe mua ke watu ai ki i. La i, papa koe e ni. Ke whaliki aki. Ho mea anga. I he ngawe anga o ke ngawe ai. Ko ia pea ki i whai whatongia, o e fiafi koe. Whakatawangi ki o tua mafi, ke ne o atu ki o mō ngai fofonga whakaofa, ke merino o mō loto, te ke tau almo e tala noa fungali, te teo ki aho tapa pongina. Ka pau e pehe tala atu, ko e ngota mai koe aha koe ni, na te ia mi loto i tani. Peo kai ke taha beive iua, o whalahi atu ki he kutama, i ka tālia. Nuka ki a mea mo ua, ke maa o ngai mai. Ko maa ngata e. Alua, moi a Stanley. Peta ke kai, peta ke inu, fie maari e pe. E koe e ki na e whiri, koe ka Stanley. Ko Stanley na e whiri. Tap ki te a kia te ia. Ko ea ko kore whamarumale atu ki ngai. Ko whonga ko toha pēo ku tau ie. Marumaru e whalenu. Tau mātu ku atu moi. Tana noa o ku fungani hake. A ofa o ku tō ki mua.
pia e nonga mo fia Maria mea kotoa nea mo e tangasima. Ko e lea ia tua e ofa e kia kia teki motono. Ka e mau ki fai fasi, ka toki whapuatu. A whatongia ana teki atu. Malo. Tukumu a ke whakatulo atu e. Ke whakakakato ai whatongia, ai whaele, ai tangata mari koi aho. Te kai ke whakahoko atu o whatongia. Ko kore pe, ke whakatau ke atu, ai ki whine motua, o kune whakahoko e whatongia. Ko hinga ke lawe I hokfonga. Ko whine motua o whahoha, ka taki pe ka o mawhanga. Ko moko puna o te vitatakau o mawhanga. Ka hoku uhinga. Ko tamasi mari o ahau. Ko ne whae, sisi tahaya, ka lahi ai whine eiki hoku o whaanga. Tamasi ko nai mahi fotu, me he api, ko funga haa moko, me he turiki beo e tahine mari. Ka ko ene whine eiki, me he sopo tāwha. Pea koe lahi tahaya. Ko ia uhinga ai whaiwhatongi a he whiawhi koini. Pe kai ke ngātai, kana to tongi mai whuki au ia he whae a tamasi mari. Ke whakakato whatongi a o e ahoni. Ka whoki ki hau whatongi a. Koe keke uwaki, o ku mau whoaki a mai whahu. O taungata mali o e aho, tahine ko sepa. Kai kia ha mea maa, ko kato te teupe, kai pehe ke tintui papa, ke ao ngatu, kia whatongia ke whariki aki, ho peito, pe awatua ke mau ofa, ka taki tā mawhasi. Oh,
Malo, ka hoko atu ke keke hono wa. Keke hono wa, o fuakia, ka maai whai whekau, na ne whakakakato e whatungia mahu inga o e āpeni. O fuakia, ka maai sentoni, ka mohono ngā himea papalangi, ka maa ono sila. Tā mahas. Sai malo, tau hoko atu, koe keke hono tolo, o pehenia. O fuake ake ai keke koe ni hono tolo, pia me ngahi wala, o i tamasi mali o e aha. Wabi kau fisi ngawe. O ki ai hono wala mali, o kia i mohono bala sapate, pia kia i mohono bala kai. Kai uma a hono kato te teo, pia mohono ngahi kafu pabalani. Mungawe. Kuat peke ke kiki mi bagi dok kiki mi. Kata ki, koi fatongia ko ini katoa. Fuaki ko toa ia, sama efa ele. Ai se fine mali o ahu. Kaka ia ma kono. O kuma kole famuli moreat. Koma osi singa aina. Kakia ko mama hingo a pega mema e family ko ene hala he fika mo la monga ka e ma ke vai haka to pega de koe ke ofa he foga ko ene Whakatawangi ke o tua mafi ke ne tāpe kina ki tau tōru hono ko toa pe kai ngā tai ke tau o tua ai whawhamile o e ako ene na e hoko e wā o tae ako e ni. Ma uofa atu me tawhaaki o e whaele e tamasimari o e ako ni. A fuaki koto atu e na ia ta mai whaele e whewhine mani. Pea i he kātaki o tau ki tua e whakahoko a tai pe whamole e mau ki ta o lunga ko e tō whewhine eni o Stanley. Ko e hui o mau ki i whakababebale ke u alo te uteu e malanga te paupo. Pea ko ia e whakakakato a toi pe e taimi o kou i he maika. Whamole mole, tahine tāunga ko Ana Maria, si tongotea, mune whakakato atu ho mau whatongia. Ke whakaosi aki e si whatongia e whangapae. Mau ha ofa atu pea ke tāwe kina ki motowe e ki malo.
If I know how you get what's the trouble, shit, you don't go one person. Love the way you get dance, girl. I am in there. Why get kind of fire? Let's hop in my Maserati. Baby, hop in my Maserati. I said hop in my Maserati. Hop in my Maserati. Yeah, I wanna see you there. Say me, I love you when you make money. Hop in my Maserati, baby, hop in my Maserati. Yeah, that's all I see, right? Somebody. Halo, Vito. Pemalo di bola ba, pokalama ko ya kiki. Kau pokalama ako na kuasi tahu pokalama kau dance ay kau mea mari. Kakahiri ba daw ki hoko atu ki ngai tahu lunga. Kore ke o mea mari na mea magiloto ke taipi. Ako first dance at io col favore a tu poi kalau bebe ang kau kan mai matanga ti tau ko dile bata tolu ki tawolunga agoi tawolunga hoko koi tawolunga ya ai meitanga o Stanley oku fai ki o fine ko ni ko repoini tongotea korea ko mo taimien o Faa maleva kilato, mala. Ia tai mai di che a foi fasi ki pono ga mai ki tai ni ki loto mo no kada mo no ma no fasta wo nga no kumia
Hello. Wait, bagaimana? Ko fa mole pe I tatari. He ko omi be au hanga mea. He ku ko e tahi. Ka malo na ko na wa o mai. Sai. Tulou ka hufang na tu he talamaro e fonua. Ka tuku ke hala tu wa tu he ku lawa. Ko aho ni o sani tungwa isa na ataku ko ate tu ko wa. Ko aho e fia mo aho e fola haka. Ko aho e tau aki tangata. He ko aho ilonga angawe aho to lima. Iyo papata pe na elalanga. He ko fati fala fai me fale lalama. Liki pe amo. Liki mo ngake. Ko lele noa ena pe amo masihiva kona ipangai. Te hei kai te ula fuga maka. He koi aho e tālanga. Te ria na kupaki halau te ri. Isa, tuku ke upaki he kong aho. Ne nofo pe au whakakau. Peku whena ha taimi. Ke hanga e ha taha. O whakalea I au. I ha katoanga pe he. Pea kou whakamalo ke steni. Ho fili fine whaka ofa. Ke whai hano maalari ho aho. Pea ulabe ai. Pea kou fia lahi he aho ko eni. Liki pea moana kehe. E anga peheni a e ku whai whatongia. Tuku ke tā mai ha whasi kai whai ha whakame ite. Pea ka toki lava ia. Pea tuku whakahahu whanunga. Pea ka pau e osange ko hela ia. Pea tuku pehei pe ia. Ke tuku whakaha a pongpong ke whola he aho ko. Ha ere whakatu ia ho tau nisaya a pongpongi. Ko ia o kokore atu ke tā mai e whasi whakame ite o e whewhine ta olunga. Pea ka toki lava ia. Pea tuku whakaha aho ku whatongia. Malo apitu.
fisai tua momente whakamau o e talite iwe o whaite ke sila ni o toma e o tutu ko e koma o ilua Fononga. Koe anga kehe pe ango ligiri. Ko kole whamore more ati. I he whakawhotunga o e aha koe ni. Ana tupege pehe. Koe ki lailo a kau. Pea moe ki I wheta aki koe ni o kutuku I mua. Oku o atu whakahanga tonu pe ia. Ki he ongo mea maari ki aha koe ni. Ne ongo kuo ngahe o whakawha ho lai loa kau o lai whita a. Kai o atu pe mu ahe ke mau kau atu ko ahe taha. Ke si kau atu pe ke kamata atu. Koe ki I pare e ki whine motu aku ne na e ni whai e no whakame ete a koe ni. Koe mokapū na e ni o sefo koe si ia are I tamai o e tangata mare a honi. Koe ki whina matua wano whahoha a, koe tamau a me hiki tanga o e tamai o e tangata mare a koe ni. Pako ia wana lota pe au ke ki kehe a honi. Ke ai peke ki furihe e au ke tau kehe. Pe a koe ki teki koe na. O atua kumi ake ko ilo ka ose e mea koe ni te mahalo fia. Ose pa molele mo ki McDonald's. O kumi ake ha mo McDonald's ke mo mauhi I he poko e ni. Ko ia kukore atu ki a Stanley pa pehe foki ki he wifi ke mo mea mai o to'o ai ki. Toke osi. Koia. Koe lama e o e whai whatongia. Pea leveleva atu. Leveleva e malana. Kau whoki au ki tongo rereka. Te ria na ta whepaki waitari. Ki punga tea pea mo punga kapa. He ipaluki pea mo lopua. Iyo koe maka umea ia toke moana. Kola tau e ko vela ta. Isa kai whewe apu o maalunga. Na whai mea ia hota whakahoi hoi fua. Tua ofa atu.
Whakamole atu, kautoi ki hape, ko o sila vei, o kumo fia hei whātoto asi mai o te moloto mamahi he te tawa peke taha wa apo. Ko ki tālunga tu ao e kaua koe ni, ko tālunga e tau ki tāhine, ni whawhiwhia ki tātola. Pika tōlia tap ki te